Кӑвак ҫулӑмсӑр хальхи вӑхӑтра пурӑнма йывӑр, анчах та газпа усӑ курнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх пирки те манма юрамасть. Пушар ан тухтӑр тесен хатӗр-хӗтӗре вӑхӑтлӑ тӗрӗслеттермелле. Шупашкарти газпа тивӗҫтерекен компани ӗҫченӗсем ҫакна аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Хӑйсем те ҫынсем патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслевре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑшӑлвирус алхаснӑ вӑхӑтра газпа тивӗҫтерекен служба тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пӗр кун та ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Хӑйсен яваплӑхне абонентсем патне кайнӑ чухне сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Компанире ӗҫлекенсем санитари йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Кунсерен температура виҫеҫҫӗ, медицина маскисемпе ҫӳреҫҫӗ. Алӑсене вирусран пӗтерекен шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ. Компанире ӗҫлекенсем санитари йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Кунсерен температура виҫеҫҫӗ, медицина маскисемпе ҫӳреҫҫӗ. Алӑсене вируса пӗтерекен шӗвекпе сирпӗтеҫҫӗ. Предприятире ӗҫлекенсене компани шучӗпе тестпа тӗрӗслетпӗр. Газпа тивӗҫтерекен службӑра ҫынсене ҫав тери сыхӑ пулмаллине асӑрхаттараҫҫӗ. Денис Федоров хваттерсенчи газ оборудованине тӗрӗслесе ҫӳрекен слесарь. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, газ сӳнсе ларса сирпӗнес, сӗрӗм шӑрши тухас хӑрушлӑх пысӑк. Уйрӑмах уҫӑ камерӑпа ҫунакан колонкӑсене, котелсене пула час-часах инкек-синкек тухать. Сивӗ ҫанталӑкра ҫынсем чӳрече уҫса пурӑнмалли пӳлӗме уҫӑлтарма ӳркенеҫҫӗ. Ҫавӑнпа сывлӑш сӑвӑракан каналсем тӗтӗм пӑрӑхӗсем сӑвӑрма пӑрахаҫҫӗ. Абонентӑн вентиляци каналӗнче вентилятор пулсан уйрӑмах санузелта лару-тӑру йывӑрланать. Газ плити тӑрринче вытяжка лартни те лайӑх мар. Пӳлӗмре сывлӑш ҫаврӑнма пӑрахать те сӗрӗм сарӑлать. Тӳрех ҫын наркӑмӑшланма е пачах та унӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлма пултарать. Шупашкарти газпа тивӗҫтерекен «Газпром» компани газ оборудованине вӑхӑтра тӗрӗслеттермелли ҫинчен ҫине-ҫинех аса илтерет. Абонентсен газпа ҫыхӑннӑ хатӗрсене пӑхса тӑракан ятарлӑ компанипе килӗшӳсем тумалла. Юсав ӗҫӗсене те вӑраха ямасӑр пурнӑҫламалла, унсӑрӑн газ пама чараҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрте газ шӑрши тухсанах приборсене сӳнтермелле, чӳречесене уҫса пӳлӗме уҫӑлтармалла. Вут-ҫулӑм чӗртме, пирус туртма, электроприборсемпе усӑ курма юрамасть. Тӳрех техобслуживани тӑвакан специалистсене чӗнмелле. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Дмитрий Салманов, Республика.